Halo, Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan channel Pak Dar, sahabat Pak Dar. Maaf. Monggo teman-teman yang belum sahur, silahkan sahur. Kali ini monggo nemani sayur teman-teman. Ini ada tumis kangkung, wortel, tahu, ada potok ayam, sama jamur kuping ya, sama roll ikan. Teman-teman semuanya monggo bareng-bareng sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Tradisional food, jos. Pedesnya sampai ubun-ubun, istimewa.
jamur hitam. Kenyal-kenyal. Semangka, teman-teman monggo. Alhamdulillah. Oke. Mungkin kiranya segitu aja. Bagi teman-teman yang belum sahur, monggo tinggal sahur. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih sudah menonton. Yang belum menonton juga terima kasih. Bila ada salah kata atau sikap, mohon maaf. Salam sehat, salam buat keluarga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.